Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Ay nagadal iti tangatang pakasaknan iti pagtaingan, pagbiyagan, salunat kenda dumapay a pakasaknan dagiti umili. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Serbisyo publiko ang mangidanon ken mangipalawag kadagiti impormasyon ken dakwat ti panagsukisok ang mangiturong iti panakaitag-ay ti panagbiag dagiti umili. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Pagadalan ken rangtay dagiti umili a dumanon iti Mariano Marcos State University ken da dumapay nga ahensya ti gobyerno. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Manggigan oras ti alas 12 papanalauna iti Malem, Miyerkules ken Biyernes iti DWF BAM 954 Radyo Pilipinas Lawag. Alas 11 agpapan alas 12 iti aldaw ti Martes ken Huwebes iti DWNI-FM 91.1 Radyo Karuba Burgos. Ken alas 5 agpapan alas 6 ti bigat ti Huwebes ken Sabado iti DWCI-FM 1. Daw iti Biyernes tayo min sa ngapada umay kami manen sumangbay kada kayo po kadigiti na dayaw nga pagtengan nyo iti agtultuloy pan nakaidanon pan nakaipaay iti programa ti eskwela ti tangatang tarabay ti pagtengan pagbiyagan salon at kenda dumapay may kadwapulo ket upate na po aparang iti programa tayo ket sapay ta iti dati nga gundaway po nga panagkakadwa tayo napiaken na salon at kayo manen am amin nga umay sang bayan ti programa ti eskwela ti tangatang. Hantayo nga nagklase itay napalabas nga aldaw kakabsat gapuanan pay lang kadagiti agrarana at trabaho ngem numan pay kasta po agtultuloy iti panakikoordinar tayo kadagiti coordinators dagiti enrollees tayo kada kayo apo tapno iti kasta ket agtultuloy dagiti aktibidad nga maisayang kat tayo ket sapay ta nagreview kayo kadagiti lecture notes yo adda iti masindadaan nga pag-reviewan nyo, dagiti na itad nga notebook yo, ballpen, pagsuratan yo no kasta nga madanunan iti panakaidano na po iti programa tayo eskwela iti tangatang ketala. Kada kayam amin na po, sapay tatay ko nami, napya kayam amin, kumustaan da kayam amin nawan labas na, manipod kadagiti nagdudu mga ilili, barbarangay iti probinsya tayo nga Ilocos Norte pakairamanan na po iti syudad ti Lawag ken iti syudad ti Batak. Kablaawak man deti earliest bird nga kankanayo na pong nasapang makikadkadwa kada tayo iti programa ti eskwela ti tangatang ni Apo Cipriano Macho iti syudad ti Lawag. Nakasapsapa kakabsat nga ag-present iti programa tayo tunggal madanunan iti panagadal tayo iti tangatang ken syempre kada kayam amin dagiti sa amin nga ag-comment iti comment box iti FB live tayo dagiti ag-text kadagiti official numbers tayo iti eskwela ti tangatang awan labas na po kablaawan kayo am amin ketay nako na po iti muno nga gundaway sapay tanapya kayo am amin na salunat ken si kakaradkad nga umay sang bayan ti programa tayo eskwela ti tangatang palagip man na po nakapudpudot iti panyempo intayo kadagiti pagtatalunan kadagiti pagtrabahuan tayo apo mangitugot tayo iti inuman tayo ken agkalugong tayo mangala tayo iti linong tayo sa rikda deti permi nga nakapudpudot nga panyempo apo narigatan no mainayon pay deti nga problema tayo in addition ka deti agda mga paspasaran tayo kakabsat nga resulta epekto iti COVID-19 pandemic ket agtultuloy apo iti panagnato dagiti cases iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ket sapay ta agan-anad tayo nga kanayon kakabsat. Sumurot tayo kadagiti health protocols, minimum health protocols,
agaramat tayo iti face mask, face shield, social distancing, awan pay lang nga po ti agpadpadaya nga kunada, kas tamatan nohan tayo maliklikan iti rumwar kakabsat ket mangitulgod tayo kadagitay mabalin tayong aramaton pag sanitize tayo alcohol tapno iti kastakat adda iti masindadaan nga aramatan tayo ken just the same karkararag tayo po tasapay ta agsardengan dating pandemya ken ikarkararagan tayo madagiti kakabsat tayo nga naapektaran iti daytoy nga COVID-19 virus. Sapay ta when malaingan dat nadarasa na po tapno iti kastaket agsubli detay natalinaay nga panagyan tayo amin asa nga pada. Well, again, iti MMSU agtultuloy po iti panakaidanon panakaipaay dagiti nagduduma nga serbisyo na itay nabiit na ni po di Lunes agpapan idi Miyerkules kakabsat kat na isayangkat deti training panagsanay apo iti meal management and catering services at gender-based skills enhancement training ken extension support inatendara na po iti 20 nga opisyales ken miyembro ti Local Council for Women wenno LCW manipod iti Pasukin, Ilocos Norte. Na isayangkat apo tinasaong aktibidad idi ten nakunakon idi Lunes agpapan idi Miyerkules kakabsat from the lectures at dagitay hands-on activities ket nagserbi nga trainees wenno trainers apo dagiti kakadwa tayo manipod iti College of Industrial Technology. Nagbinuligan na po nga insayangkat dito iti Agricultural Training Institute, Regional Training Center 1, Castameten ti Mariano Marcos State University. Gagem dito po nga aktibidad ti mangipaay iti naan-anay nga adel kon surusuro tapno iti kastaket mangted iti nayo na pamastrikan iti grupo kang ronan na iti dating tiyempo iti pandemya. Kalpasan iti panakaisayangkat dagiti lectures kakabsat na pili dagiti opisyales tapno isuda ti mangkita iti naannayas apan nakasurot dagiti na isuro kadakwada. Ket kasuporta apo ng TED ti ATI iti kit starter kit kadagitay mangrugi nga mangipatungpal kadagitay na sursuro da iti daytoy nga training. Iso nga no adda dagitay interesado kada kayo apo nga agsanay iti MMSU iti beneg iti food processing ken da dumapay akaasping aktibidad agsurat kayo laeng apo iti presidente tayo Dr. Shirley C. Agrupis. Okay. Dadumapay nga aktibidad apo nakipinirma iti MMSU iti PTB4 para iti agtultuloy nga panakaidanon dagiti impormasyon teknolohiya iti beneg iti instruction research iti beneg iti television kakabsat ket hopefully ag materialize daytoy by next year to start ton DJ memorandum of agreement I mean, DJ TV program ket nujak mariro adda deti maipasdak nga facility wenno fasilidad iti PTB4 iti probinsya tayo nga Ilocos Norte particularly iti syudad ti Batak. Okay. Agrara na apo dagiti aktibidades nga kunatayo ket itay naudi nga intayo pa nagkakadwa iti programa na idanon tayo dagitay pest management strategies organic base babaen ken ni Miss Noraline Legaspi manipod iti research directorate kakabsat ket adda dadwa DJ inbati ng saludsod kada tayo and I'm very happy nakaadado dagitay nagsungbat and we are still consolidating dagitay sungbat yo kakabsat. I think upatan pending questions tayo nga hantayo pay na patangatang iti sungbat now or dagitay winners I should say. But for sure idanon tayo to kadagiti sumarsaro nga parang ti programa apo tapno iti kastakat awan iti malabsan kadagitay nagsungbat kasi from the text messages kadagiti official numbers tayo adda dapay dagitay naawat tayo from our messenger accounts FB page
iti MMSU Extension Directorate. Okay, iti datingal daw kakabsat, kang runaan nga intayo pag sasaritaan ket pakasaknan dagitay risgo iti panagtalon. Ana dagitay kang runaan nga mapaspasaran tayo problema iti panagtalon no kasta nga madanunan apo o madanimanen apo iti talon panagmula iti pagay panagraep. For sure, dagitay pasaran tayo manen kakabsat kang runaan na kadayto nga tiyempo nakapudpudot, climate change is real. Iso nga dagitoy apo itindayo pagsasaritaan how we can manage dagitoy ket kang runaan nga intayo makadkadwa ket iti extension coordinator iti College of Agriculture, Food and Sustainable Development awan sa Bali ni Miss Hazel James Agnaraingay. Iso na apo iti extension coordinator iti nasaong nga kolehyo. Ket again, manipod iti Mariano Marcos State University, kumablao kami apo, makadwate iti benegti controls da kabayan Janubien, kabayan Mayla Gawiran, iti panangimatan ni station manager, Ma'am Sally Paz, and of course, our very supportive and active university president, Dr. Shirley Sia Grupis. Then I can kabsat yung mercy ganyo makadkadwayo iti lasod ti may isang oras, manipod alas 12, agpapan alauna iti dating aldaw iti biyernes. Ket tapno iti kasta makaado tayo po, intayon ipaay, wenno idanon iti tiyempo, oras, para ken ni Ma'am Hazel, tapno iti kasta kat inanrugyan nga idanon de iti pakaseknan, iti risgo ti panagtalon. Nahimbag nga aldaw tayo amin manen kakabsat nga agdengdengeg iti programa tayo iti radyo nga impaay kada tayo iti Mariano Marcos State University. Agyamanak Ma'am Mercy iti panangiyam ammom kadetoy nanumo nga mangiburay met iti sang kabasit nga adal wenno impormasyon itatta nga gundaway. Ket jak nga ruden bayagen intayo nga rod iti tupiko tayo itatta nga aldaw. Ket iti tupiko tayo ket may panggep iti risgo iti panagtalon. Deto iti nilaon, deto nga adalen tayo ita nga aldaw. So adasang kabasit nga introduction na. Amwen tayo, what is a risk? So what are the farmers' attitude towards risk? What are the sources and examples of risk? Kenti maudi, what are some ways and how to manage the effect of this risk? So dagitoy apo iti intay adalen tatanga gundaway. Mamati kayo kadi kakabsat ken apo nga manalon nga iti panagtalon tayo ket maysa nga business. So dapat ti panagkita tayo iti panagtalon apo ket maysa isuna nga negosyo. Ket ti negosyo ket narisgo wenno napeggad. Apay nga tang narisgo iti panagtalon kasi mabalin nga iti panagtalon tayo ket tumama tayo nga kunada aya tumama tayo nangato ti apit wenno nangina ti presyo mabalin met nga haan tayo nga tumama wenno malugi tayo. Isu nga ti panagtalon kakabsat ket maysa nga narisgo nga aktibidad. Iti inaldaw-aldaw adda dagiti desisyon nga ubraen tayo nga mabalin nga makaapektar iti panagtalon tayo. So ti panagtalon tayo mabalin nga iti mulmula wenno iti dingwen. So adda dagiti desisyon tayo nga mabalin nga makaapektar kadagiti ububraen tayo iti panagtalon tayo. Dagiti manalon kano apo ket adda naduma-duma nga degree wenno kapasidad nga kakayanan da nga mangakseptar iti risgo. So ana nga ta dagito makita tayo damdama apo. Ket gapuanan ta iti
panagtalon ket narisgo. So nasisita nga apo nga dagiti mannalon. So our farmers need to understand risk and have risk management skills to better anticipate problems and reduce consequences. Masapul kanu apo nga maamuan tayo ken maawatan tayo an nadagijay risgo nga mabalin tayong mapasaran ken masapul pay nga maaddan tayo iti skills wenno kababalin tapno maantisiparan tayo dagijay epekto dagitoy nga risgo ken tapno mabalinan tayo nga ma-reduce wenno mapabasit iti agbalin nga konsekwensya wenno resulta dayjay nga risgo. Anya kadi daytoy risgo wenno risk nga kungkuna tayo. Iti kadawyan nga panakaam mo, so mabalin ko na tayo, risk is commonly thought as the chance of something bad happening. So usually, wenno kadawyan kakabsat, apo mannalon kay nagdengdengeg iti programa tayo, no risgo ko na tayo, mas nga tayo mapanunot tayo nga mabalin nga adda madi nga pasamak kasjay. No kitaan tayo matkadayjay more positive nga punto na mabalin met nga something good may happen. Mabalin met nga tayo adda mapasamak nga nasayaat nun laket dijay risgo ket mamaneher tayo. Risk are factors that affect decisions which cannot be predicted with complete accuracy. So dagito nga risgo kano apo ket banbanag nga makaapektar iti panagdesisyon tayo. Nga di tay maprediktar, di tay ammo no ana iti agbalinto nga kapapanan na nga sigurado tayo nga kasjay. Okay, haan nga hantay nga mapredict kano with accuracy. So awan iti natay naganan saan tay kano nga maprediktar nga very sure tayo kadayjay mapasamak. Nga mabalin nga adda idea tayo no ana iti mabalin nga mapasamak. Nga misuna lang ta di tay nga ma-measure kumbaga. Wenno madi tay maibaga iti nga very sure tayo nga kasjay to ti pasamak. Okay. So patuloy tayo. Anya kadi dagijay attitude ti maysang mannalon toward risk. So adda kano talo nga klase iti mannalon. Babaen iti wenno base iti attitude da toward risk. So kitan tayo man apo no sa dinno kayo ditoy nga talo nga klase. So kitain tayo man iti bagbagi tayo no ayan natay kadagitoy nga talo. So umuna adda kano mannalon apo nga risk averse. So dagitoy dagitoy mannalon apo nga itry da nga avoidaran dagiti risgo. So makapanunot da iti wagas uno agarami da ti wagas tapno maavoidaran da dagitoy nga risgo. May kadwa risk takers. So dagitoy met apo dagijay mannalon nga mas open da iti more risky business option. So risk taker willing da nga ag-take iti risk. Siguro kunayo napigpig sa iti fighting spirit na. So amo na nga adda risgo ngem sige go lang kunana. So risk taker ka apo no kasjay iti attitude mo. Ken iti may katlo addamet dagijay mannalon nga neutral laeng. So dagijay kun kuna tayo nga risk neutral. So dagitoy dagijay mannalon nga haan damet nga risk averse, haan damet nga risk taker, adada ijay tingana.
Okay, so dagitoy apo dagiti tallo nga attitude iti farmers toward risk. So sa dinno kayo apo kadagitoy nga tallo si kakadiket risk averse, avoid daram kaditi risgo. May kadwa risk taker kakadi. So open ka iti risky nga sitwasyon. Or si kakaditay adadjeting nga na risk neutral kano ko apo no si kakit haan mo maibaga nga apoy daram ti risk haan mo met nga maibaga nga willing kang ag-take iti risk. So mabalin pampanunutin yun apo no anya kayo kadagitoy tallo. Dagitoy nga attitude iti manalon toward risk apo kunada mabaen dagiti nabasbasa tayo nga maapektaran dati attitude tayo based iti financial nga kapabilidad tayo. So kasde kano apo. So kadawyan na kano no sang kabasit wenno basit lang iti addaan nga financial tayo. So usually kano apo dayto nga manalon ket risk averse. So no mabalbalin ket maboy daran na iti risgo. Yan dagiti manalon nga addaan. So dagiti kano apo iti mas nga agte-take iti risk. So kasi apo iti nako na iti maysa nga nabasa tayo. So anya da nga ro dagiti sources iti risk. So adda lima nga kategorya apo nga sources iti risk. So dagitoy apo ket mapaspasaran tayo amin. Gapwanay ta datayo ket manalon tayo. Yung muna, adda detoy production and environmental risk. May kadwa, marketing risk. May katlo, financial risk. May kapat, institutional risk. Ken iti may kalima ken maudi, human and personal risk. So dagitoy apo dagijay major nga sources ti risk. So may samaysaen tayo man apo dagitoy nga lima. So unahin tayo ni production and environmental risk. So dagitoy production and environmental risk apo ket mainly caused by weather disturbances. So ti environment tayo wenno iti weather tayo. Iti panyempo, di ba? Iti panyempo ket haan tayo met nga control. So gapuanan tahan tayo nga makontrol iti panyempo ket maysa daytan nga makaited iti risgo kada tayo. So anya dagijay examples iti production and environmental risk. So may isang example apo ket iti low rainfall or inadequate water supply. So no kano basit iti tudo aglalalo kadagitay areas tayong agrelay laeng iti tudo para iti padanom. Ken iti inadequate. So han kano nga makaumanay iti water supply. So aglalalo kadagiti nga gundaway tanga tiyempo ket summeran aya apo. So mabalin nga agtikagen wenno agkiddit dagiti kulkulukol tayo no kulukol ti usaren tayo magpadanom wenno no kumamet dagita aggapo iti waig wenno dagita rivers tayo mabalin nga adda dagijay river nga no kastoy nga summeran ket awan iti danumnan wenno basiten hangga makaumanayan iti danom. So may sapay example ti risk kakabsat ken apo manalon ket ti drought. Ti drought wenno panagtikag. So related isuna kadete muna nga naibaga tayo apo.
So kapsut wenno basit ti tudo. So nabasit iti water supply ti isuntun ti mangitunda iti panagtikag. So no matikagan iti mula tayo, aket mabalin nga dijay namnamaanen tayo nga apit kuma, kasi di rugrugi na kat napintas met iti takder na, ngem gaputa nagkurang iti danom, natikagan dijay pagay tayo wenno anyaman nga mula, ket mabalin nga nababanton iti apit tayo. Jaymot kabaliktaran na apo, flood or heavy rains. So mabalin mo't nga adda posibilidad iti panaglayos wenno tay nakaro nga panagtudtudo. So tay kuma makalawas ket di met agsarsardeng tay tudunan, nalapunos motten dagiti raep tayon. So dagitoy apo ket mangitunda manen iti nababanga apit. Ken daytoy pay apo ti maysa kadagiti risgo nga mapaspasaran tayo. Iti kinaaddag dagiti peste ken saksakit. So pest and diseases. Kadagiti mulmula tayo, agraman kadagiti dingwen tayo. So no nagsakit wenno adda dagiti peste mga makaperdi iti mulmula ken dingwen tayo, aket kaslang masigurado tay prekit dinukwan nga awanen ti maapit tay nagtungro kung konada nagtungro wenno makita tay metten nga DJ buya na ket naperdin kasi inatakar metten ti peste wenno inatakar metten iti sakit. Ken may sapay apo nga example iti production risk ket iti panagperdi wenno kinaawan dagiti ramramit tayo wenno gamit tayo iti panagtalon. So ti aglalalo itatta apo nga umad-adu dagiti makinarya nga usaren tayon aya iti panagtalon. So ti kinaawan wenno panagperdi kano kadagiti nga gamgamit ket may sapay nga risgo. Apay nga taapo. So ammo tayo nga iti panagusar iti makinarya ket mapaalisto na dagiti ubraen tayo. Ket no awan dagitoy ket nabaybayag tayo lang nga makalpas iti panagtalon. Baka amangan lakit di nga madanunan ton ititikag ke handayo pay nga nakamula. At awan mo't iti kuliglig, wenno awan mo't iti traktor, nga usaran tayo. Nagasat tayo itatanapo ta umad-ado iti panag-obserbar ko manipod idi kinaubing ko ta may samang mannalon ni tatang ko, ket umado kadagiti makinarya nga makatulong kada tayo iti panagtalon. Ket numan pay awan mo't ti makinarya tayo, adamot latta dagijay ramramit wenno gamgamit tayo nga tekung kuna tayo nga manual labor. Ngem isu na lang tanabaybayag lang. Ket numet kasi apo ti sitwasyon na no awan iti gamit. Ket numet ket met maysa nga punto, so breakdown of equipment. So adda tay makinarya tayo ngem managperdi. So alisto mo ngagperdi, non man nagperdi awan met magatang nga spare parts na. So hantay met lang nga mausar. So dagitoy apo dagijay examples iti production and environmental risk. So mabalin at dapay dagijay mapanpanunot yung nga klase wenno example ti risgo kadaytoy nga production and environmental risk nga kuna tayo. So dagitoy apo na iburay ko kot examples lang. Okay. Usually ngamin apo dagiti mapaspasaran tayo. Mapan tayo nga rudmet iti sumaro nga klase wenno source iti risk.
Dito ite kun kuna tayo nga market risk. So no kuna tayo nga market risk, siguro ti mo nang mapanunot tayo ket presyo, panaglako. Gusto kayo kadeta apo. So kasi iti market risk ket may gapu kadagiti panag-change iti price ti farm products. So changes in the price of farm products. So apay nga ada panagbaliw-baliw iti presyo. Tikon ko na tayo nga supply and demand. Diba? So dagitoy apo dagitoy maka apektar iti panagbaliw-baliw iti presyo. So mabalin nga dijay supply iti maysa nga product. So tikon ko na nga demand and supply. So kasano kadi iti relasyon iti supply ken iti price. So mapanpansin nyo met nga taapo ngano adu iti supply, adu iti produce tayo, ti tendency na ket nalaka iti presyo di ngamin. So no adu ti supply tayo, adu iti na produce tayo, ket mabalin nga ti presyo ket bumaba. So may sapay apong mga makaapektar iti price ket iti demand iti maysa nga produkto. No ti demand apo dijay kasapulan wenno kayat nga gatangen dagiti consumers. So no nangato iti demand, so adu iti mangayat nga gumatang, ti tendency na ket ngumato iti presyo. Ken ti may sapay nga makapektar iti presyo iti farm products ket iti cost of production. Mano kadi iti magasgasto ti kada pa nagproduce tayo iti may sakilo nga iri kasi kumaw no may sakilo nga kamatis wenno tarong wenno anyaman pay nga produkto tayo. Kasi syempre kayat tayo met nga dijay cost ti production tayo, ginagasto tayo iti panagpatanor iti maysa nga produkto ket mapasubli tayo di ba? So dapat mapasubli tayo. So dagiti nga talo apo iti makaapektar iti price ti farm products. So dagiti supply, demand ken cost of production. So maysa nga example iti market risk ket iti panag-oversupply iti produce. Kas nakunak itayen no adda ti oversupply aduunay iti produkto ti volume iti maysa nga produkto ti mabalin nga mapasama ket bumaba iti presyo na deta nga produkto. So di ngamin kakabsat mapampansin nyo mo nga ta aglalo ka detoy napalabas nga panagmumula iti kamatis. Kamatis man lang ti i-example kon kasi iso iti adunokwad iti lugar tayo gagangay ta adda detoy NFC tayo nga agipras-process ti kamatis. No ti off season ket basit iti kamatis. So nangina iti kamatis no kwa. Ngem no kaadu ti kamatis, ag-oversupply pa yun, so ti presyo nan ket nakabababa. So may sapay nga risgo apo, detoy na naibagatay mo't laeng, ket iti kinaadda, iti nababa nga presyo iti produce. So no nababa ti presyo iti produkto tayo, narigrigat tayo mo't lang mabawi when mabawi dijay nagasto tayo. Narigat tayo nga gumanan siya no nababati presyo ti ilako tayo. So dagijay apo ti risgo iti merkado. So babaen iti itunda kanya tayo apo dagitoy gapo iti panagbaliw iti presyo. So apo iti makunkuna nga market risk.
So gapo iti panagbaliw iti presyo iti farm products. Mabaling nga deta ket supply, demand wenno dijay cost nga panagproduce wenno panagpatanor tayo iti maysa nga produkto. So may sapay nga risgo nga mapaspasaran tayo ket financial risk. So kung na tayo financial risk, siguro ti umunang mapanunot yu ket kwarta. Diba? No, kung na tayo financial ket kwarta dayta. When sino nga rod ti hangag problema ti kwarta nga rod itatamam, kung na yungatan. So datay amin ket prone kadeto nga risgo. Mannalon ka man, agtrabaho ka man, iti gobyerno wenno iti pribado, kano anyaman pay iti kasasaad tayo ket paspasaran tayo talaga iti financial risk. Yung iti panagtalunan apo ti financial risk kano ket mapasamak when money is borrowed to finance the farm business. No once kano apo nga bimulod tayo ti kwarta tapno ma-finance iti panagtalon tayo addan iti risgo kadayta nga gundaway. So anak kadi dagiti risgo na no kasta nga bumulod tayo wenno umutang tayo iti kwarta. Maysa kadagitoy apo ket dijay uncertainty ti future interest rate. So di tayo ammo apo ti taray iti interest ti pautang. So mabalin nga itatta nga bimulod tayo ket agtartaray nga interest ket 2% lang. Ngem inton gayam panagbabayad ket kunanton di nang pabulod king ka ket ti interest tatan ket ti tumartaray nga interest tatan ket 12%. So baka di nanto kayat nga anugutonen nga dijay 2% iti interest dijay impautang na kada tayo. So dijay apo ti maysa. Ti maysa pay apo ket dijay lender's willingness. Willingness kano tay umutang, wenno tay bumulbulod. So datayo kadiket willing tayo nga umutang, ken willing tayo umutang, willing tayo to kadimat lang agbayad. Dijay ayat ti question no daduma. Kasi pera de los buenos nga kuna dadagwijay nalaing nga umutang ngem panagbabayadan narigat damet ten nga mahagilap wenno makitan. Ti may sapay apo nga klase iti financial risk, uno example ti financial risk ket dijay abilidad or ability of a farmer to generate the income necessary for loan repayment. So no sikang agpabulod iti kwarta, syempre kitkitan tayo no dijay pabulodan tayo ket addan to abilidad nang agbayad, di ba? No tay tayo umutang dita bangko, wenno daduma pay ngagpapautang, kitkitain da no kuapo no datayo bakit addan to kakayanan tayo gamang bayad, ag-generate ti income, tapno mabayadan tayo dijay inutang tayo. So dagijay apo ti risgo may papan iti panagbulod iti kwarta nga pang finance tayo iti farm business tayo. Hintayo nga rod iti may upat nga klase ti risgo dagijay talungin muna nalagip yu pay apo wenno nagsurat kayo kadi iti notebook yo. So ti muna ket production and environmental risk. Ti may kadwa market risk ken ti may katlo financial risk. Ti may kapat ket isu dijay kun kuna tayo nga institutional risk. So ana daytoy institutional risk apo. Institutional risk is caused by the unpredictable changes in the provision of services from institutions that support farming. So detoy apo kot risgo nga awan iti control tayo manen. Kasi detoy kano apo nga risgo ket maiga po
iti unpredictable. So hantayo nga ma-predict nga panagbaliw kadagiti serbisyo nga ipapaay kada tayo dagiti institution nga mangsupsuportar iti panagtalon. So mabalin nga dito yung institution ket government wenno private. So ditay kano ammo apo nga mabalin na po nga dijay programa itatta nga panagkuna tayo napintas intun maminsan baka awanton. So dagijay apo ti institutional risk nga makungkuna. So uncertainty of government policy affecting farming such as price support and subsidies. Diba apo at dadadagijay suportar ti gobyerno kanya tayo babaen iti subsidies, makinarya nga itedda kada tayo ken dadumapay. So itataka di apo adapay lang dagitay subsidy nga ipapaay iti gobyerno provincial wenno gobyerno lokal wenno iti national government adapay lang kadi dagiti seed subsidies, fertilizer subsidies. So dagijay apo dagijay usual nga ipapaay iti gobyerno tayo nga support ken adapay itattan dagijay support iti makinarya. So dapat iti gobyerno tayo nga water pump, kada traktor, kada harvester, ken naduma-duma pay nga support nga ipapaayda. So mabalin nga kunayo nga dito institutional risk ket mabalin pay nga mapolitika. So na bara nga pagsasaritaan ti kakastaya apo ngem no daduma hantay nga maliklikan talaga nga madlaw tayo nga dadakakasjay ngem saan ko maapo nga dijay iti mang discourage kada tayo. Subsidies, food quality regulations for export crops, rules for animal waste disposal, and the level of price or income support payments are examples of decisions taken by the government that can have a major impact on farm business. So hanlaing nga dagiti panagbaliw kadagiti serbisyo ti gobyerno ti makaapektar kada tayo, mabalin pay nga dagiti desisyon nga ipapaayda, desisyon nga mabalin nga makaapektar kada tayo. So kasalang kumadagiti agi export kuma iti produkto. So idikwa ti regulation wenno ti standard iti export quality mango ket kastoy ti size na. Idikwan nagbaliwen hanmet nga ma-meet ni farmer design nga standard din. So naapektaran tayo kadayjay nga sitwasyon. So dadadagijay decision apo iti gobyerno tayo nga makaapektar kada tayo nga mannalon. So dijay apo ti institutional risk. So hanlang gayam nga iti gobyerno wen no diket mabalin pay nga dagiti daduma pay nga institution nga mangsupsuportar iti panagtalon. So mabalin idikwa at datay private company nga umay agpampamula idikwan ket awan na metten. So dagijay apo ti makunkuna nga institutional risk. Ken ti maudi nga klase when no source ti risk ket human and personal risk. So makaiga po kada tayo iti kondisyon iti health tayo. So illness, accident, death, and other personal situations of the family. So these are examples of human and personal risk. So kasmet iti mulmula tayo, ken tidingwen tayo, datayong agtartaraken, ken agpatpatanor iti mulmula, ket haan tayong mailiklik no daduma iti saksakit, aksidente, iti ipapatay,
keda dumapay nga sitwasyon. So dagiti apo ti mabalin tayo nga mapasaran. Mabalin pay nga mangitunda iti human and personal risk iti migration. Okay, migration ti panagakar tayo iti luglugar. Nag-migrate dan ijay kastoy, ijay kasjay. So ti migration ket mangi resulta no maminsan iti shortage of labor. Ti kinakurang iti agtrabaho. Kasi di ba apo iti panagtalon ket adda dijay punto nga kaado iti trabaho kasang kumano panagraraipan, no panagpapagay aya. No panagraraipan adu nga talaga iti masapul nga tao. Kastamet no tay panaggapas, panagharvest. Ket no pimana wenno imakarmeten iti sabaling nga lugar dagiti dadduma ko mga residente iti lugaryo. Ket isuda dati iti i-hire mo nga agmula wenno agraep. So DJ panagakarda, DJ panagmigrate daket mangiresulta iti panagkurang iti tao nga mapagtrabaho. So no basit wenno kurang iti tao nga agtrabaho, so nabaybayag met lang nga malpas iti patrabaho tayo di ngamin. Ket may sapay nga human and personal risk ket daytoy political and social unrest which can also limit labor availability. No, dada kuma conflicts iti luglugar tayo, ket maapektaran tayon, ket haan nga napanatag iti panagkuna tayo, iti kasasaad tayo. So mabalin nga ag-migrate tayo iti sabali nga lugar. So makar tayo iti sabali nga lugar. So detapay ket mangitunda iti kinakurang iti labor. So dagijay iti limang sources ti risk. Ket itangarod nga naamuan tayon dagijay klase when sources ti risk. Kasanutay nga tangarod nga imaneher or i-manage dagitoy nga risk tapno mapabasit wenno ma-reduce iti epekto na kada tayo nang nangruna no negative ti ipaay na. So adda dagiti wagas nga iburay ko kada kayo nga mabalin nga ubraen nyo pay itatan. Ket no ubraen nyo idan ket itultuloy tay lang. Ket no dagiti mai-share ko ket hanyo pay nga naubra. So mabalin met nga padasen tayo. Kaya po. So, kitaan tayo man nga rod, no, kasanutay nga i-manage, wenno i-maneher, ken no kasanutay nga ma-reduce, iti epekto dagitoy nga risgo. Yun na tayo nga rod, iti panang dagiti wagas, mabalin tayong ubraen, wenno mabalin ubraen tayo payen, tapno ma-manage dagiti production and environmental risk nga nakita tayo itatay. Wenno naamuan tayo itatay. Umuna ket ti panagusar iti risk reducing inputs. So iti panagusar iti risk reducing inputs apo ket ma-reduce wenno mapabasit na iti likelihood wenno posibilidad nga agkaroon tayo iti nababa wenno saan nga stable nga apit. So ana dagitoy examples apo iti risk reducing inputs. Maysa apo ket iti panagusar iti high yielding varieties. So nagusar tayo iti high yielding varieties apo ket adda namnama tayo nga medyo mayat to iti maapit. Kastamet iti panagusar iti umno nga fertilizers wenno abono. Kas panagamu tayo apo nga iti mula tayo no mob-obserbar tayo hanmeten nga dumakkel wenno hanmet nga nasaya at tibuyan na no han tayo nga ikan iti abono.
Isu nga nasken met lang angay kan tayo iti kanen na nga kasti kunada. Ikan tayo kanen na, di jay mula tayo, wenno dingwen tayo, tapno, intun masangwanan, wenno intun agapit tayo, di jay ito tinaripato tayo nga mula ken dingwen tayo, datayon tumet iti pakanendan. Diba? Ken, di tayo apo baybayan, iti mulmula ken dingwen tayo diba? Kaya kasapulan damit iti care. So proper care and maintenance. Kas kunak nga dita tayo no di tayo taripatwen timula tayo hantayo nga namna maanen nga adanto maipaayda kada tayo. Okay, dagiti apo ti examples. Ti may sapay nga wagas tapno ma-manage tayo dagiti risgo iti production ken environment wenno weather ket iti panagusar iti risk reducing technologies wenno dagiti cost effective technologies. Gapuanan nga minapo dagiti teknolohiya nga iburburay da kada tayo ket sinigurado dagiti researchers nga cost effective dagitoy handa nga nagasto unay. So ti examples na apo ti risk reducing technologies. Ti examples iti risk reducing technologies nga kung kuna tayo ket iti panagusar met laeng iti varieties nga naandor iti tikag, iti sakit wenno iti layos wenno anyaman pay nga sitwasyon. Agusar tayo kano apo iti drought disease and flood prone resistant varieties no iti mulmula. Wenno pilyen tayo pay apo dijay mula nga mabalin nga maitutup ka dijay area tayo kasi no ammo tayo nga matiktikagan dijay nga banda ket mabalin nga agdesisyon tayo nga mulaan iti mula nga naandor iti tikag. Wenno met DJ area ket adada maobserbar tayo nga sakit idikwa, agusar tayo met iti variety nga naandor wenno disease resistant. Kastamet no lalayusen DJ nga parte. So iti panagusar met iti flood prone resistant varieties iti mabalin tayo nga obraen. Iti pagay apo ta iso ti adda sang kabasit nga ammo tayo adu dagiti varieties ti pagay nga napartuat iti taduma-duma nga ahensya hybrid man deta wenno inbred. So adda pay dagiti napartuat da nga naandor ti tikag, naandor iti saksakit, ken naandor iti layos wenno ti panakatinep iti medyo nabayag. So dagiti apo ti mabalin tayo obraen. Iti dingwen met. So syempre mabalin tayo nga taraken iti animal wenno dingwen nga napintas iti breed na, di ba? Nada makita tayo nga napintas ti breed na nga baboy wenno kalding, wenno manok ket kuna tayo iti karuba wenno kumpadre tayo nga ay mangibingay kanto man deta napintas man iti kababalin na. Wenno saan dagiti met lang technologies nga maidandanon kada tayo. So napartuat kuma or natakwatan iti research nga detoy nga breed iti manok ket napintas iti Ilocos Norte. Wenno detoy nga breed iti kalding wenno baboy ket napintas. So dagiti apo iti mabalin tayo nga obraen. So agusar tayo dagiti risk reducing technologies. So saan laeng apo nga dagitoy examples lang dagitoy. No lagipen nyo apo amin nga trainings nga mabalin nyo nga natendaranen wenno eskwela ti tangatang met lang nga na atendaran nyo idi pay napalpalabas sigurado ak nga adadadagi na iburburay da nga teknolohiya. Okay. May sapay nga wagas tapno ma-manage tayo ti production and environment risk ket isuday ta iti
production diversification. No, kuna tayo nga diversification apo ket iti panagmula wenno panagpatanor iti na dumaduma nga klase. Diversify kunana. Saan lang kano nga may sa iti imula tayo. So apay nga taapo nga ma-manage na ti risk no agmula tayo iti ado wenno na dumaduma. So, mabalin nga min apo nga iti maysa nga produkto wenno iti maysa nga crop ket hanmet nga ta yada dayon apo nga malugi tayo alan no kas pagarigan lang. So mabalin nga malugi tayo iti maysa ngem iti maysa met nga produkto mabalin met nga tumama tayo. So na i-distribute di jay risk. Imagine niyo apo no nagmula kayo iti bawang kuma maysa nga ektarya ket kadeta nga tiyempo. Siyempre may isang risgo ket ti panagkaroon iti sakit, iti mula. So di tayo ammo iti panyempo ket kadedi gayam tiyempo nga nagmula ka ti may isang hektarya nga bawang ket isumet iti naira na nga panagsakit na. So nalugi tayon kadetay bawangen. Ngem no di may sa hektarya apo ket ti kagudwa na wenno di apagkapat na ket minulaan tayo ti bawang, di daduman minulaan tayo ti sili, minulaan tayo ti tarong, wenno kamatis. So no sabali apo no naduma-duma ti mula tayo, mas nga mapabasit tayo kano ti risgo nga ipaay iti panyempo wenno iti panagsakit dagiti mulmula. So kasi mabalin nga malugi tayo ti maysa ngem tumama tayo kaday tallo. So tiket na sawod nangabak tayo latta. So kasi apo. So nasayaat nga ag-diversify tayo. So, naduma-duma ti imula. Kasamit iti dingwen mabalin met nga no adda kaaddaan tayo. So haan laeng nga manok no diket adda baboy, adda kalding. Kasi sabasabali met iti susceptibility iti animal ken kastamit ti mulmula iti saksakit. So, sabali ti sakit ni baboy, ni manok, sabali met ken ni kalding. Kastamit iti mulmula apo sa sabali. So nga tay kunako no man nalugi tayo ti maysa, mabalin tayo met nga mangabak wenno gumanan siya kadayjay tallo wenno ad-adupay nga klase nga pinatanor tayo. Manalo no miyembro da iti kooperatiba. Mabalin ang maminpinsan ag kumatangda. Iti binigan abono tapno nalaklaka ti presyo. Ag titinulong da iti trabaho ti talon kasi tigigida na panagreet ken panagpaksya kada giti mao. Mabalin na pagtitipunin tagiti na abit na bagay. Tapno may lakod na itinangat nato a presyo. Babaen ti tulong ti kooperatiba Di mabati gastos. Imado ti apliken at adon ti panakaamuming iti panagtalo. No kayat amaamwan no kasano ti ag miyembro wenno mangbukel iti kooperatiba. Kumonsulta iti opisina ti agrikultura iti Bukidyo a munisipyo wenno kontaken ti Philrice Tech Center 0917-111-7423. Magtanim ay di biro pag mababa ang presyo ng palay na ani ko. Matikaglidayen, babaen ti Rice Competitiveness Enhancement Fund wenno RCEF, makaawit iti certified inbred seeds dagiti manalon. Kaputi panagusan ka daytoy ti kalidad na bini, ngumato ti apit 10% wenno adda Dubai. Para kadagiti sa bali pay nga impormasyon panggap iti libre a bini ti RCEF, kontaken ti Philrice Tech Center 0917-111-7423. Gundaway kakabsat tawanan iti oras tayo nang iganyo iti umuna nga paset iti lecture ni Miss Hazel Agnaringay manipod iti College of Agriculture, Food and Sustainable Development pakaseknan apo iti risk management wenno risgo dagiti risgo iti panagtalon ket saludsod manen apo iti nakidanon kada kayo. Please be ready with your answers.
mabalinda kami apong danunan, dagiti isong batyo, kadagiti official numbers dagiti eskwela ti tangatang, kastameten kakabsat iti Facebook page, iti messenger tayo, iti programa tayo. Ket dagiti dagitoy man apo iti intayo sa lodsodan kada kayo iti dating aldaw iti Biyernes. Mangted iti talo nga source iti risgo. Iti panagtalon. Paggapuan apo dagiti risgo. Mabalin nga paggapuan apo iti risgo iti panagtalon. So 5 DJ in discuss na kada tayo, we are asking 3. Talo DJ daw-dawaten mi kada kami wenno kada kayo apo. I-text you lang kada gitay official numbers tayo and our FB page, FB account, iti messenger kakabsat. Urayan mi dagiti isong batyo and for sure tay ko nami apo iti sumarunon to nga gundaway intayon to apo idanon dagiti nayon nga impormasyon pakaseknan apo no kasano nga i-manage i-manehar tayo dagiti nga risgo iti panagtalon. Ket awanin iti oras tayo pa iti dati nga gundaway, alistod oras kakabsat, isong pumakada tayo na po iti programa, itinagan dagiti nakadwat iti Benedicti Controls, Kabayan Janubian, Kabayan Marila Gawiran, iti panangimaton ni Station Manager Ma'am Sally Paz, kasamaten our very supportive and active University President Dr. Shirley C. Agrupiste na kinkabsat yung marsigan nyo pumakadan, yawis minto manin na po ti panagdengegyo into no umay alawas. Babay na po.